Tes. Ia le vasenga le primary. Ia fai mai le autu o le sona le kwata ato le na mawai atu le primary. O le alofa tu noa e wha mautu ina lo tātou whatua tua. Ai le sona fau le kwata mulimuli ne tau sanga le junior. Fai mai o le alofa tu noa e au mai ia te oe le wha moe moe wha fonga. Mataio e lima, aurona whai upe whaasu mai whaasu mai lima. Whaasu mai wha. O te whai atua au ia te o tau. Ia o tau alolo whaatu ie ua ita mai a te o tau. Ia o tau whamanuia atu ie ua whetu mai a te o tau. Ia o tau angalei atu ie ua ino mai a te o tau. Ia o tau te talo foi mo e ua tu ai fua ma whasaua mai a te o tau. Whaasu mai lima. Ina ia whaia o tau matari o lo o tau tama o le langi. O le na te wha o soilo na la i e ua ami o leanga. A toa mai e ua ami o le lei. Ua ia tuto ifo fo i le ua i e ua ami o tonu. A toa mai e ua ami o le tonu. Matthew 5, verse 44 and 45. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, that you may be children of your Father in heaven. He causes his sun to rise on the evil and the good, and sends rain on the righteous and the unrighteous. Ya topo e tolu fai pe sumal bat walili wina foile fuale a mioton mal file mu e ila toa o e fatu puina al file mu. James 3 verse 18. Now the fruit of righteousness is sown in peace by those who make peace. Fatata sulua na foi poe dua sumal dua. E no sia le ali i na ngutu pepe. Na we fai me fa mao ni fifi ai o io. Proverbs 12 verse 22. Lying lips are an abomination to the Lord, but they that deal truly are his delight. Salamo mo le tolu ona na whai e lua se whangata i le lima. Lo wanga ngai ia e whamanu watu i le alii. Awa foine i ngalo se mea e tasi o ana mea lofa. O le whaama ngaloina a ua mi o le anga umalava. O le whaama loloina o o mai atoa uma. O le whaolaina mailo uola i le tuunga mau. O le whaapaleina oe i le alofa ma le alofa muti vale. O le mali ai lo manao i mea lelei. O le whaafouina lo taulea lea whape o le aetu. Psalms 103 verse 2 to 5. Let all that I am praise the Lord. May I never forget the good things he does for me. He forgives all my sins and heals all my diseases. He redeems me from death and crowns me with love and tender mercies. He fills my life with good things. My youth is renewed like the eagles.
vì ngày lúa nhỏ là trả bên này là phải biết sẽ lại cần xia phạt cháy Yahweh,
mo le atu whaatai le whaipese mo le inga whaatoa. Whaango ngai le vi ingo le tua i le tai au. Le tusi whaitau e whailaunga, maua lea le Isaia e ono sifuru. Isaia e ono sifuru, alono whai upu mua mua, tātou te whaitau se ia whaangata mai le whai upu e fitu. To si i leo lo whaitau le whai upu e sifuru male iwa, whaangata mai le whai upu e lua sifuru male lua. Ono sifuru le tusi o Isaia, whai upu mua mua e o le fitu. Si i leo lo whaitau le sifuru male iwa, se ia whaangata mai le whai upu e lua sifuru male lua. Ha whai le talo le whaitauina le tusi pa ia. Whaamanuia mai lau o fio le whaitauina o lau o fio pa ia. Whaamanino na mātou wa ai. E sili leo na whaamana malamaina i o mātou roto. Le winga moni o lau o fio pa ia mo i mātou i nei tai au. Whaamanuia mai lau o fio whaafitai. Amen. Tātou te whaitau, whiawa wa iai. Tula ia, i nā mālamalama ia, a wāua o mai le mālamalama. Wāua e fo i le pula o Yehova, i au lunga. E o mai nu ese i lo mālamalama, tupu fo'i e o mai la tau i le pula o loo aruai. Ona e vaai ai lea o e oli oli, e popole oe, ma fia tene lo loto, a wae li ua mai la tau i a te oe. Le o le sami, e o mai i a te oe le o loa o no ese. E whaapotopotoina i a te oe lafu mā moe uma o ki tara. E au auna i a te oe mā moe poa o nā paiota. La tau te o ae, e tani le leia lo fata whaitaulanga. O te whaamatango fie fo'i lo whane o iai lo matango fie. Oi la tō rāwe lo o leia pei fea. E rei o i ora tō kaitoa. Whai upo e lua sifuru lea le a whaitau. E le toi ngoto lo la, e le toi mawai atu fo'i lo masina. A wā e whaia Yehova mō mana malama e whaavavau. E uma fo'i aso o lo whaano noa. O le toa i titi e whai matoa awhi, ma le ua whātau waa e whai manuu malosi. O au o Yehova, o te whaavave o na whai o na o lava, o lona lava aso. Whaamanuia le tua, whaitawina o lana whiong paia whaatai. Ta lofa le au pa ia le tua. Manuia sapati. Ele leile tua. I taimi uma. Amene vi ia le tua. Mantango fiele la mai o le whanau whaatalitandi le tua le netai au le sapati. O se sapati foi o whaamunianga netai au. Ua langona le fia.
ua tātou au lia o mai sapati o le tua amene. Whaftai atu le au whai pese mbon le vi inga mātango fie, sanga wha maualunga i nai le vi inga o le tua. Ia o te toe whatalo whantu le pa ia o le kalesia, mai lava i ona tai, senga o toe ina, mai se le lo tātou e kalesia, sili leo na i tātou uso, mai e wasia si mai, whamanui atu le tua i lau tāpua inga netai au. Le whaangaloina na i tātou ainga, i sifo i o le kalesia, lo o mai moa mata mai lunga o penga te whailangi, manuia le sapati, ia te utou umalava, ia whamanuia le tua le tātou tāpua inga ia te ia, a tai sunga i toi ina, ia mo le whaafeilo inga, ia mai se fo i o le tatalo, mai ia te tātou le mautinoanga, lo whaatasi ova, le tātou tāpua inga le tai au nei, wala whai al tātou tatalo. I ova lo mātou tupu siri e se, o oe lava o le silo na malia i o mātou mana o i mea le lei umalava. O laua fio lo iai le soifua ma le ola o tangata. O oe lava o lo mātou atua. Na e walauina i mātou le tua. I lo lava alofa siri ese. E te fina ngalo ina ia whaola ina i mātou. Ta maa whamanuia i lau kāle sia le netai au. Whamanuia i le mātou whaalongo i lau upu le tua. Lima ta ina i le mātou wholaunga le nei vai asu. I lo lava sua whakariso o mātou wole ma wala au an tuai nei. Amen. Whaautu wina se whe au whaapitoa mo le aingo le tua le nei tai au. I upu a mata o le tātou tusi whaitau. Whapea lo na whaitawina. Tula ia. I nā malama ia. Tula ia. I nā malama ia. Awa ua o mai lo malama. Ua alua e fo i le pupulo i ova. I o lunga. O i uleo le tau alanga o le tangata o le tua o le perfeta o Isaia. I le nuu filifilia o le tua. O lo ia tau alanga ina i le wheau la veai, le wheau la patai a le tua. E ala i lana whaolatanga. E ui langa o lo lato soifua maola, whe mauwai la lato mafutanga ma le tua. Le ai fōlinga mai a yo se wheau whai pea. Tula i maia, i nā malama ia. E wholinga mai o se wheau ua lewa o tau alanga. Sa whai mua. Ua whaalua. Ma e iei le talitonunga. O se wheau masani. Tula ia. I nā malama ia. E luane fasili o no tula i mai le wheau le tai o nei. E whaatatau le perfeta o Isaia. Mua. Whaamata o manino le aveina e le perfeta o Isaia o le wheau a le tua. Whaamata o manino. Awa pea e mai tawina le au pelei le tai o nei. O le mta upulea. Ono se fulu o le tusi o Isaia. Ai pea e mai moa ma e wa i le mata upu mua. E tau mai le ono se fulu. E iai se mana o ngā whaapitoa. Lea e whina ngalole tu e ta watu i ona tangata. Tu lai maia. I nā malama ia. Whe aula na rua. Ai se a lama le mafua anga o le whaatuai. O tangata filifili o le tua. La tau te whai ai se whai unga. Tu lai ma whaalongo i le tua. Ai se a. O te le manatu o te taea. Pe o te au maia nisi o tala o nisi o perfeta. Mua o le tusi pa ia. Po nisi fo i o tupu mata i o le nuu o Israel. Ai ua o manatu. Tātou te mata pea i le wheso ta inga le tua. Ma Isaia. Ma le nuu filifilia o le tua o Israel. Isaia mua o lona whai upu mua i li tolu. Pea whai e maua so taimi.
Pea whai fo i o lungo le lau papa. Ona e mata le iai. Ai o le a whaanga solo le tātou whi au. O le a o inga ia Israelu. Mata upu mua. O le whaalinga na ilo e le atali i o amota le perfecta o Isaia. A o iai le tua ia Israelu. Whai mai le whaalinga na ilo e Isaia. Ua au tausia ma o ina le whanau. Ai whauta ua lato foua. Ua au tausia ma o ina le nuu o le tua. Ai whauta ua lato foua. Jehova le tua. Tātou mata. I lau whanua o e tēnā i le vaiaso utua na. Ua o se whale a onga. Ma se whai a onga. Mata maiti a onga. Ai whai mai lai tua i le mta upu mua. Le whaalinga na i loa Isaia. Ua o tausia ma o ina le whanau. A ua lato fo ua Jehova. Isaia lo na mta upe lua. Foi upu mua. Ma le foi upe lua. E so lava. Lea o inga lea tua. Ma le whaata mai e lea tua. O lana whaolatanga i la vea iai. Iona tangata. E ui ai le wawhenga iai o lea tua. Ma le tangata i whaalonga tā. Ai le taimetas. Tā pena mai e lea tua lana whaolatanga. Mea le lei. Mea e sa afi ai o na tangata. I lei unga o la la maftanga. Tā pena mai ai e lea tua. O le valo anga i le malo le msia. Le urutala le mta upe lua Isaia. E ui ai le whaalanga tā ma le whaalonga tā. E tangata o le atua. O le vala aua le atua. Ai whai ai le atua le lawe ina mo na tangata. Le nuu filifilia. Tangata filifilia o le atua. E ui ai lo lato a itui le finangalo le atua. Ale kalesia. Wano fo fale lo finangalo. Le maku sanga na tapena ina ele tu. Mai lava na mua. Isaia tolu. Foi upu mua e o le tolu. O le mea leanga e tutupu ona o leanga sala. Mea leanga. Ta watu ele perfecta o Isaia ya Israel. E iai me tutupu. Mafua mai leanga sala malolato le whaalongo i le tu. O mea leanga ua ave iai le whaamua tangata o le tua. Ai ngalo ai Jehova. Le lava e tau alanga mai. E iai le lave ina. E iai whaamanuianga. E iai me sili atu. I me ia ua ave iai la lato whaamua. E le mapu. E le mapu le whaailoa, le perfecta, le tangata whaapitoa o le tua. Le ave fe aua le tua. Ta watu ia ia Israel. Fina ngalo le tua i le amiotong. E fina ngalo le tua e whaolaina mai i lato mai lava i le leanga. E anga iatu i le lei siri esi. Tato wansi antu le Isaia lima suma le tolu. Whai upu mua e whaangata. Mai lava i le whai ungo le mta upe lima suma le tolu. Le atata lele alo fofola mai ai le tangata o le tua. Le ave fe aua le tua. Le ai folinga mai o le ua whataunuina. Le whaola tanga le tua. Na ia tapena ina mai lava i le amatanga. Le aua taunu. Oi ea se tasi. Oi ea se tasi. O ai se tasi e talitonu la mato mau. E tau longo atu pea. Le mau e fai pea. Oi se tasi. Oi ea se tasi e talitonu la mato matau. Ua whaalia ia te ai le finangalo Jehova. Le kalesia. O le ata leo le whemalanga inga Israelu. Ma le tua. O le ata le whesanga inga tangata filifilia whaapitoa o le tua. Malo lato watua na ia wala au whaapitoa ia te lato.
E ui ai le umi. Ai sa whaia pēr. Sa mala au ale atua. O ai ea ua talitonu ila mātou upu e taulongoronga. O ai fōi ua whaailoa ia te aile whina ngalo i ova. O ai. Mātango fie whaasole le sona ni tai au. Whai mai o le whi au mane ngaruenga whai peha mātua i tonu ainga. E a oai. E a oao. E le mapu. E mai nisi o tama auane o tātou whaatamala i o tātou tiute. Aua. Auane i malolo. Leanga lai whi mai le tusio. Whaata oto. Pea e tūlai. Pea e alu, pea e sau, pea e ta oto. Auane i mapu. Whai pea. Ai whai mai roa lisi. Tamai titi a ongal matou sengan nei. Te malolo. Whaatumulo le te apolo. O le avanoa le malolo le ta mamara tina whaatumulo le te apolo le avanoa. Peitai o le nu o le tua ma Israel. Whai pea. O i ea ua talitonu la mātou upu e taulongolonga atu. Ua whaalia ia te ai fo i le whinangalo i ova. Ai le mata upu e ono sifuru le kālesia leo te manatu. Ma o manao e tatai ai lau sila i le tae au nei o le sapati. Na toi tau alanga ai le perofeta o Isaia. I upu lava nei. O se fe au masani. Tula ia. Tula ia. I nā malama ia. E iai le mana onga na ta watu e Isaia i le nu o Israel. Awa o mailo malama. Ua alua e fo i le pupulo i ova i orunga. Le kalesia. E le ngata ina iai le malama lele uatangi ai. O ulau whanua. Ai whaauta i le pupula sirisiri ese o i ova. Ua loa no tātou sihila fia. Mo tātou pepese ai. Ua hao ai Amerika Samoa. Le pupula sirisiri ese o le tua. Le malama o le tua. E te malama ai. Mo o pupula ai. Lea e mana o le tua i lana whanau. E sava marian. Tulai mai ia. Malama ai. Le kalesia. E le iso tātou malama. Le iso tātou malama. Le iso tātou pupula. E nā ona tātou wa ai lava i le wa ai ngā le tangata. E ngata mai. Tātou te pupula lava foi. Mo tātou whaasusulu atu. Le malama peitai e pumomo. E ngata mai pui. E le malosa. Au le tau mai Isaia. I ona tangata whaapitoa le tai au ne. Le i o le malama Iova. O le pupula o Iova. Iova le whaavai ai le kalesia. I lunga o le papa. Iova le nā le fina ngalo le atua. E tau mai atu oema. Ia tā malama. Malama le ana sulungi ai I tātou. Le au malama matautia. Le ana ia wala aua I atu oema ui le pouliuli. Le fina ngalo le atua. Tā te malama. Mua mopete ure lua lona whai upo iwa masifuru. Mau masani. Pea whai wai lunga lau papa se isau no mai le kālesia amene. Si o tātou whai tau whatas. Amen le kalesia. O I tātou o le tupulanga ua filifilia I tātou. Amen. O le whanau filifilia. Le mafuanga le na tau whapitoa
perfecta o Isaia ia Israelu. E tūlai mai ia he ngā malama ia. Fai mai leanga o leo a fioa e le pupula o Iova. E aona ia e whaasusuru atu. Fai mai a oina e malama i le pupula o Iova. E le toi puni tia o fai tutoa. E matala pea. E o mai ai e fiola. E sulu fai mai ai le lalolangi ua pangatia. I le pongsa. E le sau ona oe maa. Ai o mai ona o le pupula matau tia o Iova. Amene. Le fe au nā lena tau e. Perfecta o Isaia ia Israel. Le fo e fina ngalo le tu e tau mai a te tātou. Pai mai Peteru. O outou o le tupulanga filifilia outou. O le nuu pa ia. Te o tātou pa ia o no le tua. Amene. O pa ia le whanau a le atua, ona o le atua, ele pa ia i tātou o tangata sala. E mai Isaia, e pisi ala tātou a mio e pe i o le mai. I o le mai. Ai pa ia i tātou. Ona e pa ia le na whaatauina mai. Whai meo i tātou le nuu na whaatauina mai. Ai mai a tau atu lona le lei. Na ia mala aua ia te o tau le pouri uli. Na i le mala e matua ofo ia. A mena re kanesi. Na e ofo le mala le na le iona e lotu mai. Na e ofo. A whai e tele i ofo. Leiti oa a whapene i le kanesi le tua. Leiti oa. Te longo te silfia o ele kalesi o mele le fai mai tuspaia. Tala ia tu le mala na ia wala aua ia te outou. I le pauri uli. Ia au mai o i le mala. Tua ofo ia. Kua ia uafoa. A mena le kalesi. Kua ia uafoa le mala le nalai. Ona o lotu le lotu ale tu. O le fata lea na la unga le upo le tua lea na la iona o lotu. Le no foa longa whare i tua i. E le ngalo ia tea. No nofo i sauninga sunga ni whaiwhi au ia Samuel. Le ana la iona o rotu. Tua ia uafoa. E leo se tala e tau na whai atu ai. Sa fululua tau sanga ataru ai. Sa au le pouri uri ngā kua polonga i rau a inga ia tea. Sa fia i sa tanu. Ai e le lalolangi ro malosi ma le oa. Ai na ua susulu mai la malama o le tua i lungo au pao ia kina. Na o whaapea ane ai lo uloto. Whai masasa lauina. O Iova lea. O oe alena. O lou lea whaoratanga. Amene. Tele i whaatu ai le ekaresia. O na ula ua lofa. I la uwhanau. Na o filifilia ia i le atua. O te sau e tapua i le atua. Ave lau taulanga i le atua. Ave lau vi inga i le atua. Leanga o ia na ia whaatauina mai au na i le pōri. Amen. Le atua. Iova. Sila fia o e Iova le ekanesi. A tonu la e te whapea mai e tele o fore pupula na yo. Ia ai ona mena e rea ni whapea tātou. Tātou tele i ofo e whaoratanga ne tua na whaia mo. Whawhea ona o leo. Hei mai Isaia o na whaalava foi ua maloloa i tātou. Whai mai na ia momomo, whaamomomo ina lona tino. Oka. Ia o na tu se gila i lo te tino ke ka whake whaalonga kula ma lepe mai tu tonu tu loude manu ne tua. Lau le ofo lea. Lau le ofo ia i lea lofo le tua. Mata yo lima. Wai upa suman wha, suman lima, a whai wai lunga lau papa. Sau na mene kare si amene. Si o tātou whai tau whaatasi whai upa suman wha. Suman wha.
O tau o le malama o le lalolangi, whapea mele kalesia. O tau o le malama o le lalolangi, o tau. E leo fai mai le mau po le whetalainga Iesu. O tau o le malama o le lalolangi, la tau le ai. O tau, Israelu e Jerusalem mai. O tau o le malama o le lalolangi, o tau amene. Le anga o tau le afiwa e ai le pupulo Yehova. Le malama o Yehova. Le awa ya te o tau Israelu. Le awa yo lau whanua ya kina. Le awa yo maota maulawa. Fa malama le lalolangi pongisa. Amene. Talavou. Le la mepa. Le la mepa. E mawalunga le la mepa ma fa susulu. Sila ana le whawhita uli wa iai lau whanua o Amerika Samoa. Talavou e. Le sulu ma le la mepa. Le e fina ngalon le tua ya te oe wa e maua. Whasusulu atu le la mepa. Ave ane pupulo Yehova e te pupulo ai. Ma e avatu ai ilo uso. Ilo tua whawhine. Lele o le asese de whaio. E lea o ngā ona e tango i lau telefoni matai, RIP, sister, brother, maua so nofuanga mau, o lea maua se nofuanga mau i whea. E lea o ngā, e lea lavea inga i se nganga woti, wa uma. Whaasusulu nei le la mepa le talavou, lea talii, lea whawhine le karesiai. O nei, o le whe au o le taimire nei, e le o se whe au moatai au. Nei, ne fai mai a Iesu i lona nuu o Jerusalem. Le nuu lea na whea whiwa i a Iesu o tau o le malama o le lalola. Lea nga na whio mai Iesu e lavea i ona tangata. Na whio mai lava Iesu e ave le whea mua lava i ona tangata pe tai no latou te ena. Pei mai le whai unga le mau, e le ma whai o na lilo le ai wa tū lunga le maunga, amene. E le ma whai, po le alava le maua lunga o iai whaafita uri, o atu maunga o Amerika Samoa, e o iai le pupula, amene. E o iai le pupula. Le anga o lo malama ma le pupulo Yehova e a fio mai lunga, amene le kalesia. E sau lunga le pupula, e le aduatu i lalo. Mena le whai mai Iesu. E le ma whai atu maunga o na lilo. Le angai fina ngalo le tua ia yakina e o atu i maunga. Tuu ilunga, sisi ilunga le fuqa o le malama. Ma le pupulo Yehova le karesia. Lave ina i se tasi. E le ngata i tutono o lau whanua yakina. Aua le whapumo mo o tutono o le manu o yakina. Le ai. O le whe au e ave ilunga o maunga. O le whe au e ave i outua oi. O le whe au e ave i le lalolangi atoa. E le o se whe au mo to tono yakina. Whaolaina yakina, whaolaina le lalolangi. Ina ua e whaasusulu le lei siri ese o Yehova le karesia. Io e le karesia le taeoni. Po alava whaafita audi o tātou wa ia le taeoni. O tātou vaia wa tāta mai lau whanua o Amerika Samoa. O le ale mafia fia. O le pouriuli ma le pongisa. O ina le fina ngalone tua e whaasusulu ia i le malamalam. Uso pele. Whanau o Amerika Samoa. Pe a whai e te maua le tala le nei, le tai au le nei o le sapati o le tua. Ia e manatua e le tu lafo ina o e Yehova. Ia e manatua ele tu lafo ina o e Yesu Keriso. Na ia maliu ai lungo le satauro. Na ia tau ai le vao le langi ma le lalolangi. Ne angai fina ngalo le tua e whaolaina o e ma. I tātou uma. E alofa le atua ia te i tātou o lana whana. Isa ia ono sifuru alono fai upe lua. Pea fai wai lungo lau papa, wha mole mole. Sau na mai le kalesia amene. Si o tātou fai tau whātasi.
Amene le kalesia. Fai mai le profeta o Isaia e ui ai na lofia le lalolangi le pongi sama le po uri. Ai le mala malama o Yehova yo na la fanua. Amene. E ui e le feme mea i o le lalolangi wa i le teminei le fa mai mata utia ele i maua se fafou. E le popole le kalesia. Amen. Son, dia ila se sera ukala. Ya le popole le amen. Winga makwa popole i mali liu le ko viki su mariva. Le kalesia. Fai mai Isaia. Mai le tua ya Isaia ta wantu ya Israel. E ui ai na ufitia le lalolangi le pongi sama le po uri. Ai wifo malua e lo malama yo lunga. Amen. E lo fia lau whanua Israel le malama. Le ase tala le Israel wharenga. E lo fia le malama Yehova. Amen. E ia le lave inga le tu. E le popole. E le popole. Le kalesia. Pe o te maliwa. Pe o te oti ai. Pe tato te mani liwa i le whaama. Le anga o mauti noa no tato iai le langi ma le o la whaavau. Amen. Isaia ono sfuro ono foi upe valu ore tato mauane fa mole se fai tau. Oi e ila to na o lo fere ya e pe se au e pe o lupe foi lunga o la to fai to. Pe a oina liua mai le lalolangi pongi sa i le pupulo Yehova ya te oele kalesia e uia ina to tele ai o mai fatasi. Amen. E o mai fatasi e o mai le loto tasi e va aia se ata tasi e o mai fatasi tangata le lalolangi ua vala awina fa pito le suafa o Yesu la to te fatasi ma le lafu ma moya le tu. Amen. Denga luenga e fai ele tua. Fa nga ina I lo soifua mo tatu tangata fa tau. Fai ele tua renga luenga. Ele o itantou le kalesia. Ai fa nga ina I tantou ola na fana. Fai po iwa disfurmatasi fa mole. Fai mai ole ele ngata ina mana o mia ele tua le tangata. Le ang tatou fai tawina. Ai te sila fia le kalesia. E fai mai le tua. Ele punitia fo I o fai to le anga fina ngalo le tu au mai le o ama le tamau a ingo le lalo lag e ati na e ilana e kanisi. Amen. Berna fina ngalo le tu tato te mapo farisa tau fai longa na tangata o mai tonu le kalesia tatala o tato pui o mai le fana wona tu e fa longo malake fa lo no foi upelua. Pe o ina taia I tātou lona pupula mo tātou matatau ai I Yehova. E sulungia I tātou le lao le a meo tono lo tātou tu. Amene. Tātou te malo lo ai o na apa au. Si o tātou fai tau fatasi tātou maure whamonmo. Amen. Le tangata matau le tua. Le tangata sulungia I le lao le ame tono le tua. I le fa pepe. E fia. Po fea lava ya ye fia e tio. E fai le ngaluenga le tua. E usitai masavali e tusa o lana vala awina. E tusa o na ia vala awina e fai alo na fina ngalo. Le kalesia. E fina ngalo le tua ino I o tātou whasusulu atu. Lo tātou malama no tātou maua mai anteia. Ina ia whaolaina I tātou alana whanau. Luka mua lo na whai upa fitu sumar walu mar fitu sumar iwa. A whai wai lunga lau pampasi o tātou whai tau whatasi whai upa fitu sumar walu. Le tamau Ioane le baptiso. Sakaria. Na ona ulu I tino ina lama I le anganga pa ia o le atua. Profeta ane.
Fai mai a o le alofa o le atua ua ia alofa mai ai. Ua ia whaasusulu mai ai lona malama i lona nuu. La vea i ai i tātou mai le oti. La vea i le oti. Sila fia le kāresia. O le malama o le atua. Na o le ola ma le manuia le me mauai. Amen. Tātou te le fe oti ai. Mai o le fina ngalo le o le atua. Whaailoa atu le malama le o le atua. I au tua oi. E le ngata tātou te mauai le ola. Ai tātou te mauai lo na manuia. Foi upa sumare fitu sumare iwa si o tātou whai tau. Tai de kanesia pe yo na wase tanto mau te le vave tanto fai tau tau meu tanto fia malolo o le lave inga lo tanto tua le na ave tangato sakaria le tamao yoane mau ile na fa fetai ile tangata o le tua ile tua ono le wa tata mai o le a faia la na lave inga ile no o Israelu pai mai fa fetai ile lofa le tua le aua ia whaasusulu mai lo na malama. E lawe ina i ona tangata mai le polonga o le oti. Ai fōa i mai ate i tātou lo na manuia amene. O lea o le a wha uman tātou la unga wa ia tua tō vai. Whaaringa e tolu alo na whai upo e luas fulu. Si o tātou whai tau whaatasi i runga lau papa wha mone. Amene le kanesia. Amene le kanesia. Fauta o lo otu lo tai lo keriso lo faola le faitoa matu itui. Tu la imaia. Tu la imaia te tala le faitoa. Se faulu fale atu lo wali faola ya te. E te fa susulu atu ai le upo le ola. E te tāla i atu ai le upo le whaola tanga i o tua oi. E la vea ina ai i lantou. Whai mai o le manu malo. O te awatua i ata ia mateno nofo whaatasi. Ma ia i lo nofo ari i amene. E pei foi ono o manu malo ke risolea. Ua manu nofo whaatasi foi ma lo utama. I le nofo ari i o lo utama. De kālesia. E iei le taui o le tangata na te whaailoa atu le tala le lei o le whaoletanga. E iei lo tātou taui i to tonu o le ngā le tua. E iei lo tātou taui lo tātou iai whaatasi ma le tua. I lo na ainga ua ia mala awai ia to e maa. Whai mai o le ai, o le Jerusalem fau, o le ola e whaavavau o le ai e pa ia. E le sao iai se mea leanga. Whai mai ele au ngā, ia le pupula o le lapo, o le pupula o le masini. Aua o le pupula o Iova. E wha malama i nai lau whanua o le aipa ia amene. Le pupula le o Iova o lo ia whina ngalo, e te maua ma o maua. Le matango fia le o lo na malama. Le o lo whai mamoli o le aipa ia. O lo tausini o iai. Le au kerisiano le taimile nei le kanesi. O e aine i e tuai le kalesia. I tātou ne o tātou tuai. I le wala aua lofa le atua i a te oema. Tūlai mai. Tūlai mai. I nā malama ia le kalesi. Aua o le pupulo i ova. E wha malama i nā i lana whanau. A tūlai mai rau whai pese. Mo le wha mai ino le tātou whi au le tai au nei. Le kalesia. O le au o le a wha solo atu ina mai a le nei tausanga. Ua toi tolu masina mai a le nei tausanga.
A o tata longo mai pea. Ma tui mai lo whaola ia te oe. E te tūlai mai. Tātou te tūlai. Ina iau tātou whasusulu atu le malama. Le pupula siri e so iogo. Whina ngalo le tua. Whaola ina ai I tātou o lana whanau. Whafonga le pesi. Le manuia Manuia
le kalesia. O le wheau, o le whaolatanga o tātou ori o Iesu Keriso. O lo ia finangalo i tātou te tūlai mai. Mo tātou tālai atu le whaolatanga e ala ilona mariu. Ina ia whaola ina i se tasi. O tau, o le tupulanga whiriwhiria o tau. O le nuu na whaatau ina mai. E ao na i o tātou tausine o. I o tātou ia i le nuu o whiriwhiria e lo tātou atua. Whai mai o le nuu e le eise la. E le mana o mia ai le pupula o le la. Ma le malama lama o le masina. Ai o le pupula o lo tātou ali o Iova. E malama lama ai. O le tamai maa moe fo ia le tua o Iesu Keriso. Le na maliu mo o e ma. O le la mepa lea. I ona lotoa. Si o tātou tūlai mo le tātou titana. Le tua lo mātou tamā sirisiri ese. O e lama o le malama lama sirisiri ese whaolaina ai i mātou o lau whana. O e o lo mātou whaola ngalelei. O e o lo mātou atua. O le alofa ma le alofa muti vale lama lau fio. O mātou whaalongo i lau whina ngalo i le tai au nei le tua. E au ino mātou tūlai mai. E au ino mātou whaasusulu atu lo malamalama. Whaola ina i se tasi. I o mātou iai whaantasi le langi ma le ola i whaavavau. Whaamanuia i lau nuu le atua i le nei tai au lo sapati. Whaamanuia i lau whanau. Pe a ngai atu i o lātou ai. Whaaftai tele Iesu lo whaafafonga ina o le mātou tapu ai. O mātou te talo mamala au atu i lau fio. Amen.